Ministru Administrasaun Estatál inaugura Salaun Enkontru Maria Tapó no Jardín Autoridade Bobonaro. Ministru Administrasaun Estatál Tomás do Rosário Cabral, segunda semana ne'e, hala'o vizita traballu ba munisípiu Bobonaro, hodi inaugura Salaun Enkontru Maria Tapó no Jardín Autoridade iha munisípiu Bobonaro. Salaun Autoridade Munisípiu Bobonaro tau naran Maria Tapó, tanba Maria Tapó nu'udar feto ida ne'ebé sai hanesan figura ezemplár no primeira eroína ba luta libertasaun nasionál. Inaugura sira-nia salaun ida ne'ebé ho kualidade. Inaugura mós sira-nia jardín. Depois vizita ba Sentru Agrikultura, tanba agrikultura servisu tékniku sira-ne'e iha tiha ona delegasaun munisípiu nian. I hasoru malu mós ho diretór sira, sekretáriu munisipál sira. I bá haree mós balkaun úniku ne'ebé iha tempu badak sei halo reabilitasaun atu uza hanesan munisípiu sira seluk. Tomás Cabral mós esklarese, autoridade munisipál mak tenke jere funsionamentu administrasaun iha munisípiu, tanba orsamentu alokadu ba setór hotu. Tomás Cabral hato'o kestaun ne'e hodi responde ba preokupasaun autoridade munisipál sira-nian kona-ba problema sira ne'ebé durante ne'e munisípiu refere enfrenta. Depois de Dekretu 84, fó kompeténsias tomak ba autoridade munisipais sira, ho diretór servisu 19, diretór servisu autónomu ualu, sira tenke reorganiza an i sira iha kontrolu autoridade nian. Munisípiu hotu-hotu iha autoridade, inklui Ataúro. Ne'ebé autoridade mak reprezenta governu sentrál atu bá jere funsionamentu administrasaun iha munisípiu. Orsamentu Kapitál Dezenvolvimentu ba tinan 2024 nian ne'ebé aloka ba munisípiu Bobonaro hamutuk tokon rua resin, hodi finansia projetu foun 13, inklui selu projetu konstrusaun Salaun Maria Tapó no Jardín Edifísiu munisípiu Bobonaro. Jacinto Fuca, GMN.